Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Did you catch something last night? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. I didn't buy a sofa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Who are they and where are they? Pwy 'dyn nhw a lle ma' nhw? Pwy 'dyn nhw a lle ma' nhw? Pwy 'dyn nhw a lle ma' nhw? The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. He didn't go out. Nath o ddim mynd allan. Nath o ddim mynd allan. Nath o ddim mynd allan. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg?
Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Did someone else see the shark? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd.